Ламаз дечу хенахь хьалхагӀолла валар муха ду, бусалба дин? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волчу стагана хьалхагӀолла волуш волчу стагана шена мел доккха къа ду, 40 цецлаттар гӀоле хир ма дара цунна аьлла, цхьана хьадисехь 40 куьйре аьлла, но 40 аьлларг ойла яйта аьлла ду иза, доккха хӀума ду шуна, 40 делахь шо ду те и, бутт бу те и, кӀира ду и, оццул хьо цунна хьалхагӀолла а ца волуш, гӀатта аьлла вогӀа а велла лаьтташ, догӀа делахь, тӀедоьлхуш дарц делахь, хӀунда делахь, иза латтар 40 шара гӀоле хир ма дара цунна аьлла. Сужуд дечу меттаний, хьо лаьттачу меттаний юкъайогӀула валар ду и. И цхьаболчара хьарам ду боху, цхьаболчара цо хьалха билгало йитинехь, сиз хьаькхна, Ӏаса охьакхоьссина, куй биллина, цо сутра олу, цунна дуьхьало йинехь, аьккха ду и, олу. Ца йинехь, дац олу. Иштта и олуш берш бу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлхха делахь, Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис тоьлуш дерг хӀун ду аьлла, и сужуд дечу метте, корта тохана болу меттаниг, оцу стаг лаьтташ волчу меттиг хьалхагӀолла ца валар мелла. Нагахь санна шена иза хьалхагӀолла кхин вала меттиг бац, жимма пен белахь я хьалха лаьтташ могӀа белахь, дехьа ца веш, дӀатаьӀа валарх ха дац. Амма цо хьалха билгало йина-кх сутрат, охьатесна-кх ца валар, тӀаккха и юкъайогӀула валар, и массара хьарам деш ду.